Ke bai song nong buskang ang kaisa mangpuli tui paika norok da pohon ni khuk tui khajang nai di bukhuk sanjana ni update te 5% 10% tongsi fu Pongka hamjatona koya sanjanani update norok norina bagise generok kabangma borok saimana mo songjaka sangbaikha abono bini final update ang norok norina bagise boro boro ongkha hangke bini lanso thangka liver o thangka hingke blood o thangka tei blood clot rok mongbaikha hingke tei tumor hai bo tongo bini back side o hingke side o ta hingke abo kwbangma sing tongsio kaisa jaga hingke surgery rok phono khlaiman khamo hingke amo hai kwbangma jaga se bini baharei tongbaikha romsai tongbaikha ta hingke aboni bagui doctor rok ase risk nalia borok yakarei reikha ta hingke bini abo kok ni kok yakong o seme hingke yakong phono tansuiman khamo hingke yang sakha bo bising bo joto jaga se motamoti baharei thangmani bagui doctor rok mwnai yakarei reikha ta hingke nongni rang bo bainai private hospital bo hingke ba hingke norok Ghana ni kaisa government hospital tongo kidwai aro phono tlang de ni sing refer kare hingke abo sing video borika jini koya bishal ni borika jini koya bishal ni oro bo nukhona te ane oro bo miyang update deka hingke abo haike sing aro tlanglai thangka tlanglai thangmani aro bo same condition no abo haino sao hingke joto report nai borok bo same no ta abo haino hingke last option rekha borok norok chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia kai ba thanglia hingke bini to last mine 5% 10% abo khai simi si tongja sio sini koya sanjanani hingke belai khai dukhon